Poesía La naturaleza, de Sebastián Cabrera Mosquera. La naturaleza misteriosa y hermosa que resplandece con todos sus colores, hace que te enamores con sus olores. De todas las cosas es la más preciosa. El sol que resplandece en las verdes llanuras, la luna que guía los grandes y azules mares, la nieve que llena las montañas, sus elevares, la arena que crea desiertos grandes y dunas. Son incontables los animales admirables, pequeños, medianos, grandes y respetables, que viven en un planeta ahora poco saludable. Tranquilidad es lo que emana ella. Llena tu cuerpo y alma de paz y alegría, y nunca da cabida a la melancolía.